Maître du monde, aie pitié de moi, et donne-moi le mérite de faire partie des bons disciples intègres, que je puisse écouter et graver en moi les paroles des vrais tzadikim, celles que nous avons entendues de leur bouche, nous avons lu d'eux, que je puisse me souvenir de tout ce qu'ils ont fait pour moi, que je n'oublie pas toutes les grandes choses, les merveilles, cette grande intervention divine en notre faveur, car ils ont laissé derrière eux une bénédiction, leurs saints écrits, plus précieux que l'or pur, plus doux que le miel, et ses rayons suaves. Ils éclairent les yeux et détournent l'âme des sentiers de la mort vers ceux de la vie. Que leurs paroles puissent pénétrer mes oreilles et mon cœur, que je m'imprègne de leurs paroles et n'oublie rien de ma Mishnah. Je t'en prie, aie pitié de mon âme, si misérable et pitoyable. Épargne-moi dans ta grande miséricorde, donne-moi un espoir et je ne serai pas perdu. Fais-moi grâce d'un bon avenir. Aie pitié de moi, dès à présent que je puisse me répéter toutes les paroles divines entendues de la bouche de nos saints maîtres. Béni soit leur mémoire, de façon à ce que je puisse réellement m'éveiller de mon sommeil profond. Je suis errant comme un troupeau sans berger, comme un mât au sommet d'une montagne, comme une barque au cœur des eaux. J'ai été attaché et maintenant je suis comme un oiseau solitaire sur le toit. Allez, réveille-toi, dresse-toi, soulève-toi, bondis, illumine-toi, tourne-toi vers de meilleures pensées. Mon âme, courbe-toi vers la terre, prosterne-toi, traîne ta bouche dans le sable, soumets-toi. Depuis la terre demande, de la poussière parle. Peut-être y a-t-il un espoir? Peut-être le Dieu des armées usera-t-il de clémence? Peut-être l'Éternel accomplira-t-il des merveilles comme il l'a fait pour nos pères? Lève-toi de ta léthargie, appelle ton Dieu. Peut-être aura-t-il pitié de nous et nous ne serons pas détruits. Peut-être aura-t-il pitié des délaissés, des misérables que nous sommes. Réveille-toi de ton sommeil de sot, éveille-toi, lève-toi. Jusqu'à quand, paresseux, vas-tu somnoler? Quand te lèveras-tu de ton sommeil? Un peu de somme, un peu de sieste, un peu de laisser-aller. Ne laisse pas peser le sommeil sur tes yeux, ne laisse pas tes paupières en repos. Sauve-toi tout de suite comme une biche aux abois, comme un oiseau du piège de l'azoleur. Souviens-toi, n'oublie pas que tu as hérité de l'Éternel, ton Dieu, depuis tant de jours et tant d'années déjà. Et malgré tout, les bontés que l'Éternel a envers toi sont infinies. Chaque instant, il essaie de te secouer, de te réveiller de ta torpeur, par sa grande miséricorde. Souviens-toi, souviens-toi bien de cela. Quels moyens n'utilise-t-il pas pour s'efforcer de te réveiller, jusqu'à ce qu'il ne soit plus possible de dormir avec le tonnerre de ses cris, ses clameurs, ses signes et allusions, à découvert ou en secret, une grande clameur s'est élevée au sein de l'armée, un grand bruit. La voix du corps monte très haut. Elle s'amplifie chaque jour, à chaque instant et à tout moment. Voici que sa voix se remplit de force et proclame: Réveillez-vous de votre torpeur, paresseux, sequez-vous de vos profonds sommeils. Mais hélas, tu n'es pas encore revenu de ton erreur. Te voici encore vautré à terre, dans la ternissure de la poussière et de la boue, dans le bourbier infernal des futilités de ce monde. Tu n'es encore point revenu. Tu exaltes encore ton âme et ne la délivres pas. Elle doit se repentir et faire la volonté de celui qui t'a formé, qui t'a créé. C'est là tout son désir, sa nostalgie, ce à quoi elle aspire si fort et si profondément. Ne dis pas: j'ai renoncé, Dieu préserve. Ne crois pas que des fautes te poursuivent et qu'elles t'ont déjà consumé, à Dieu ne plaise, et qu'il ne t'est plus possible de te racheter de ta stupidité, de tes folies à cause de tes péchés qui t'ont embourbé, au point que tu crois avoir perdu espoir et ambition. Ah, ah, aie pitié de toi, du peu de temps et de jours qu'il te reste à t'attarder dans ce monde qui passe en un clin d'œil. Abstiens-toi de dire de telles choses, car ces pensées, ces constatations, ces confusions sont pires que tout. Elles sont nuisibles et destructives. Elles irritent ton Créateur, plus que tous les péchés, les fautes et transgressions que tu as commis dans ton existence. Il est sûr qu'il te reste une grande chance encore, à chaque instant, à chaque heure, à chaque minute. Les bontés de l'Éternel sont innombrables et sa bienveillance ne s'épuise jamais. De plus, tu ne connais pas l'ampleur ni la profusion de sa miséricorde et de sa clémence cachée, à l'égard de tous ceux qui désirent retourner à lui de tout leur cœur. Bien qu'il ne se soit pas encore repenti, son seul désir, béni soit-il, n'est que d'avoir pitié de tous ceux qui attendent, espèrent, désirent trouver un refuge, un salut, pour retourner vers lui. On les implore plus à chaque instant, depuis tant de jours et d'années, de retourner à la maison de leur Père. Malgré tout, sa miséricorde sans limite, sans fin, sans mesure, prend toujours le dessus pour notre bénéfice, à tous, au-delà de ce que la bouche peut dire,
de ce que le cœur peut penser. Si toutes les mers étaient encre, tous les roseaux étaient des plumes, si tous les hommes étaient clairs, et si toutes les langues vantaient ses louanges, cela ne suffirait pas à raconter, expliquer une seule d'entre les bontés innombrables qu'il nous prodigue dans sa miséricorde, à chaque génération, particulièrement envers ceux qui soupirent, ceux qui sont brisés, attendent et espèrent retourner à lui. Béni soit-il sincèrement. Ne l'as-tu pas appelé, mon père? Tu es l'ami de mon enfance. Courage, renforce-toi, purifie-toi à chaque instant, et commence dès à présent à servir ton Créateur avec vérité. Abandonne tes mauvais chemins et tes pensées répugnantes. Oublie tes illusions et ta folie. Extirpe la colère de ton cœur et éloigne le mal de ton être. Attache-toi véritablement au Saint béni soit-il et ne retombe pas dans ta stupidité. Élève tes yeux vers le ciel et rappelle-toi l'amour d'antan. Réveille-toi, réveille-toi. Lève-toi, ô mon âme, éveille-toi. Dresse-toi, bondis, chante un poème. Ne te tais pas, ne sois pas muette. Élève ta voix mélodieuse, ouvre ta bouche et tes paroles brilleront.